Hai guys, ketemu lagi dengan kita Chelsea dan Aurel. Ini siapa ya yang mau slime ini, Jikli? Pesan aja kak kita. Yang mau boleh komen di bawah, nanti aku kasih kesananya. Dan Tapi jangan komen alamat rumahnya, dan RW dan RT-nya, oke? Siapa yang mau ini? Ini sebut aja. Ini kuda poni. Kalau yang ini, kalau gitu Barel O. Itu Barel O. Ini halo kuda poni. Oke. Bye bye. Let's get started. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.